dealnya kan lo yang jadi DJ, gue yang bikin lagunya. I love you. Ew, no. Lo kalau maunya yang looks-nya oke, ini kemarin ada nih. Dia nyuri perhatian gue sih. Selain demam panggung, misofobia, apalagi androfobia juga. Kalau Daniel datang, kasih tahu gue. Gue tunggu di VIP. Mir, ada yang harus gue tunjukin. Kamu selalu mikirin diri sendiri. Sebenarnya kamu tuh anggap aku apa sih? Stop. Kenapa kamu baru ngomongin ini setelah cewek sampah itu muncul? Gue gagal manggung di The Trap, gue dipecat sama itu gara-gara lo. Dan gue gak mau ngeliat muka lo lagi. Kamu mau semua kembali seperti semula? Yaudah sayang, aku masih harus kerja nih. Kita ngobrolnya nanti aja ya. Bapak punya Miranda dan saya punya Stefan. Aku mau putus sama Miranda. Saya gak mau jadi alasan Bapak putus sama Miranda. Gini sama gue sama lo. Coba dia jadi pacar Dani, udah pasti sekarang dia juga jadi DJ.